Adiu los campardins! Soi plan contenta de vos tornar trapar. Uèi, anam parlar de la boca. Arrestam de metre de productes quimics suls pòts e de los ingerir. Alara, sabètz çò que metètz sus las labras? E lo prètz a pas res a veire amb la qualitat. Los mai cars contenon tanben fòrça plomb, per exemple. Tot çò que se metèm sus la boca s'ingerís, se trapa dins l'estomac e pòt anar mai luènh fins a la sang e los organes. Veiretz dins las composicions que los plastics e los òlis minerals, que son de derivats de petròli, arribon en primièr. E es problematic. Los metals pesucs son de banir de totas las cosmeticas. Per exemple, lo plomb pausa de problèmas al nivèl del cervèl, de la fertilitat, de las ormònas, demòra dins l'organisme e se pega als òsses, pas cool. Dins los conservators d'evitar, i a los parabèns que son de perturbators endocrinians e que son ligats al cancèr del sen. Lo stick per labra deu demorar solide dins son contenent e deu fondre al contacte dels pòts. Cal donc utilizar de cera per faire aquò. Coneissèm una profusion de ceras naturalas, mas las cosmeticas classicas estiman mai de cera eissida de la petroquimia o de silicòna, que son mens cars. Per que lo stick siá onctuós e idratant, cal un còs gras. Sabètz qu'abans s'utilizava de graissa de balena? Urosament, es enebit a l'ora d'ara. Mas utilizam d'esqualèna. Squalène, squalus, en latin la làmia. Lo squalène ven sovent de l'òli de fetge de làmia. Es devastator per l'espècia. Vos vau mostrar cossí faire un balme natural sens dangièr per la santat. Per faire lo balme aurem besonh de cinc ingredients: l'òli de notz de cocòt, l'òli d'oliu, la cera, lo mèl e l'òli de gèrme de blat. D'en primièr, l'òli de notz de cocòt. Penètra plan dins l'epidèrma e adocís, noirís e idrata los pòts. Aprèp, l'òli d'oliu. Ela tanben es noirissenta e es antioxidanta e preven los pòts fendilhats. Tresen ingredient, la cera d'abelha. O se sètz vegan, podètz utilizar una cera vegetala. En seguida, lo mèl, qu'es cicatrizant, idratant e adocissent. E lo darrièr, l'òli de gèrme de blat. L'utilizam aquí coma conservator, mas a tanben de proprietats protectritz e noirissenta. Dos culherons d'òli de notz de cocòt, un culheron d'òli d'oliu, un culheron de cera d'abelha o de cera vegetala, un mièg culheron de mèl, qualquas gotas d'òli de gèrme de blat. Al banh maria, faire fondre totes los ingredients. Quand tot es fondut, transferir amb un embut dins l'etuèg de vòstra causida. S'utilizatz lo balme a la man, pensatz de las aver pròprias. Podètz apondre de pigment se volètz quicòm de colorant. Vesètz, encara una recèpta aisida. Compti sus vos per vos abonar, me daissar un pichon comentari, de poces blau e al còp que ven!